Tinini recipe hinkhe tok bahan bai rompheno chwng bahai khe kothok khe songwi chai man, obo ang songwi phunuknai, so choyaui nai tongdi. Hinkhe puila o no ang thok tung rwi nanai, thok tungma jaga o jira rwnai, jira rwmani yagulo ang koyekta oro long, khe gulmorich, elachi, darochini tei tejpata rwui thogo bono ang koyek second ni bagwi yogwi nanai kaham khe. Obo yogwi namani yagulo hinkhe ang o jaga o piyaj rai tonmani, o piyaj kuchi no o jaga add khainai. Piyaj kuchi rwmani yagulo aro ang bono koyek second bagwi haino hai teisa yogwi nanai, kisa brown wngwi nanai, hinkhe brown wngwi norom wngwi phaimani yagulo hinkhe ang o jaga o risun gura bai hasing gura no rwui jotono add khaiwi bono ang kaham khe mix khainai. Mix khai koyek second teisa bono yogwi nanai, aboni yagulo ang o jaga o moso kwthang rai tonmani, o moso kwthang no bo rinai, hinkhe tabuk ang o jaga gura mosola rwnai, gura mosola ni bisingo sotwi tei chicken mosola, hinkhe tei o jaga moso guri bo rwnai. Moso guri rok rwbaimani yagulo ang thogo mosola no yogwi nanai. Mosola kisa munwi phaikha hinkhe ang o mosola munmani pore o jaga o chicken no add khai rwnai. Ang chicken sui tonmani no. Chicken rwmani yagulo kaham khe kolnai, jate mosola rok nangbaina bagwi. Hinkhe mosola rok nangbaiwi bono ang kaham khe kolwi koyek minute songwi nanai. Aboni yagulo ang o jaga romphe sui tonmani, o romphe no bo o jaga add khai rwnai. Romphe hinkhe aswk chomwi rok tonona nangya. Bono tin bar swk sui nakha hinkhe nwng kaham khe twi kwchwng bai. Hinkhe bono rwmani yagulo ang kaham khe kolwi songwi tabuk hinkhe bwtwi rwnai o jaga o, bwtwi hinkhe ojon mote ma rwnai. Bwtwi rwui bono ang haino hai songpinai kholop kholobwi tei kwchar kwcharo hinkhe ang kok kolnai. Tabuk hinkhe ang o jaga o som kisa add khai rwnai. Tabuk khe ani mui kutugwi phaikha, hinkhe ang ani mui no bwtwi ranwi kisa swkanwi phaiyasa porjonto songnai, hinkhe tei kwchar kwcharo kholobwi songnai. Hinkhe norok bo ani o recipe no ekbar try khai nai mano. Obo hinkhe belai no kothok chamung. Alu, tomato rwi to chwng sob somoi no mangso rok no songwi chao, hinkhe omo hinkhe kisa different type ni recipe ba, kha khaio norok obono chajagano o recipe no, hinkhe nok rogo waisa wuisu try khai nai mano. Somung somung chayaui oino chamung no kisa chana muchung kha hinkhe o recipe no try khai nai di. Hinkhe try khai nai bahai wngjak kha kisa comment khai sadi. Hinkhe ang oro ani mui bo tabuk swkanwi phaikha ba, ang oro karina swkang tabuk gorom mosola add khai rinai. Hinkhe gorom mosola add khai kaham khe kolwi ang kholobwi tei koyek second ni bagwi kholobwi bono songnai. Hinkhe tabuk hinkhe ani mui mungkha ang kari risinai. Hinkhe obo hinkhe ani final look ani recipe ni.